Go muid reisina sé anna í chartúr uachtar an na hagracht a gail éidechas. Ceú tú anna? Go mar bhd aine tá brón an fin Harlan sin. Tá tú níráinart tá déir sé líne fóna runnearne ach bhí muid a caiint leit faoi leag an chuúge chunach gan chlár litrichta mar a déirra cecha táhachtachs tá chlár litrichta se go scoilí na gailteach anna. Tá sé Harbh óchtach dá riide marall go chlár céimníthe agus go dúgann se aistoí na dúláán agus na deachtaí vín sé caiinteirí dúchas sé sin an tan chlár díirithe a womenní a dhéanaan caiinteir dúchas na hanga héin a chu bhean sin na cheangail se a scríban se agus mar dúcha ní slúchta bí ansáid is caiinteirí dúchas ach sé náit hitan san blogad an lá gámantí na tuairtfaí sin na scríb mar san éilgetá Harta carchahín is carchat sí go réna chláse príomhóm san éilge ach tá susa ráchiid fiche bailach lína de litsú agus na de chuoín tú sin is mór méidir sin agus bheit se anéis go chola mú so tugan an chláse fao bhealach leis na fómaní sin bhúna ar bhealach anchóirasach le go mé gasúr nó duna fásta an ná tuairt féin scríbanocht agus a bheith ná na pátrúna eáil ins na fómaní sin agus na pátrúna eáil sa litsú go réir chéile agus ar a meach sin crunne léthireacht agus crunne scríbneoireacht is dóí bhaintach. Tá go leor ábhar atá practicúla brennú sa buchas sa héin nachfuil. Tá chláram ná an go rang na níán ina múnsir na fuamaní agus an bhéim ar an bhuam seachas an ennim na litrach mar a bhíh sa gorchaige tradiisiúntó bhúna le hí go na gasúring lelis na fuamaní ar dús agus dír níon sin go me sé an antógar op sin tá scélíní galis na fuamaní an tá cleachtaí penaireacht an tá ó na hebríte an gan gasúróga chasig ó sin el saftí tá na fuamaní tá fi an go na fuamaní dhéanaan catíní chúlan se go héin tá Harbh áisiú go bhúntarí mar nírá dá riad na háisnaí se an hána agus chainnerá gur éon bhúntar at bléile rang bích se sin is go réilteachta nó in gáilscail is áisiir lech í seo agus decin héon dá riad an chlár se mar chuide an chláir an dochtaí hí hín sig múntarís na choistí eilena sinam gur átíonnta chaile tosaí mar nach ráile héad an hána agus mai a go mí mit a gúnaí brasdói ar na chlárachaí éagsúla béirlatán le chuige bhain gan ónig agus gan nitireachtach seán chéadú go chlár chocuimsíochain. Se mai nar vín sú brennhuin rudí vín se dhéan béal tre brenn chu tarintach chu déas agus choile hort nach des rud in isúil rud mar se hain I ganún chuúge chunacht aber gan tíb se tíre in ige. Tá sé hacíad mar deirm tá choradán tá ábhar gan bhúntarán, tá ábhar gan gasúdán, tá ábhar gan tuismórán, tá cleachtaí meúnaíán go metúna aibdomach go díadach cenáit bhfuil gasú nó cenáit bhfuil duna fásta, tá cleachtaí sa rangán, tá óranán, tá cleachtaí penaireachtán, tá pósteirí ildeite álainna gá leis agus tá go leog an ábhar le fála hísódal síorneisce ar líne. So sin is múbhar chum na amach daoine ar an óla so Cáid an scéal scape agus bheith cínta go main for úsáides mar tá an túfas aibre chusteachan seo tan taide tatíh hiúcho ní bháin taide dúchtach an seo néirin ach tá sé tin sé duimi an taide is nuálaí agus is in chhlaachtaí go héidirnáisiúnta mar sin tá choir a gláir a testáid le haid chuige bheith gan ónic agus tá riidir sin ónic bonús nó bonchloch na réthireachta mar mórhfuil skillanní dí chódaithe a gasú sé sin mórhfuil si an fómaní I bhrí síos agus a choréis le chéile be go léthireachta hir leis agus tá rí sin an ólam agus tugan an chlár sem mar dearm ar sin. Is cosú go rion scailnaí á ósáid se hána héna bhfuil anna mar a déirtha. Bhfuil bhín túfas scailnaí soí páirteach agus an túfas múntarí páirteach a bíló tú an ábhar mar sin bheh taí agus bheh cleachta ag rionsfas scailnaí ar se hána héin agus tá brecail le leis cháblíonn is tóí ag reachtáil cardlan a fudfad na tíre go dtíhann bhí si ag cóáil réileachas an ára sílam agus am líana agus baile cúna dé I ríis mar sinna bailachas stáir leis an scéile scape múntarí chur a gobarir le go ngá si a dahiir mar cos le éon chlár tógann se tamil chola dahiir agus cleachtar áile á úsáid sala me tú héin go an compórteach leis. Agus Arnó tá go leor caint fao láthir fin badaí éidir chu scoilteachta mé heb go réidir muid thir histoparáin sin go rá leanaíirta se garfir rionnta dionarthú baríist agus go sé réis ag na scoilenaí ar sin le hí níos mú óla se áilmhthú ach is cosú bhí sé ráir maidin go chuúgúireach le breise beidir a chéblin eile na scoilenaí ó híh múnaí. Tá sam go
si a gaibbrú Kirkland fi láhar agus hian sin mí an na sauna chus gunda na mí sskali rani in sin dógur se amach sú sé trí post ag le na monskalna gailtochta an bblion se hagan na tasíán fóber se hagan agus digén ag le na meanskalicht a nis nír ólas Queen fód ag cechuí an áfor na húintí sin agus céim hór chun cín gomach iléhéide fáil agus fáil sí an goile chus gomóra vi sin fáil so skalaní ri sin mar tá skalaní bega tá skalaní móra sna gailtochtaí agus brahir na húintí ansiad be skalaní gúsad na nuintí sin a bhelí éagsúla le caúlób leis na bhríochtn sta op héin san skalaní ach cínta fáiltín mu ri sin agus dar nói is sé an Dr. Harold Hislop príomhhígur in na rinéidechas I dógad an scéim seo éanine agus sí mar gur se láhad gur léú an tamantas tá ag an rinéidechas gon folíéidechas goilta agus an takeach sa tá sé a hút agus go digann siad an táhacht atá le chláirchaí fóna an tórtse agus dúir nói go le rá tá mu asú go leanana siad a túit antas go agurtí cacha le brecha agus go leanana siad ar chu takeach láidir ó híh muoine ar fáil go hograí fíorthchtach mar seo a áhos cuasaí múntuirecht agus cuasaí léin agus cuasaí teancaiscéan agus scoilena. Agus arú tá go leor bord banisteocht a hééis se bheith sí sa breanúir frein an níos céad a chuir sé isteach le hé an folaí éide chu scoilteachta se agus a caiint go deí náis níos rudaí ach nach ionintach go deo náis an chlár litreachta se mar a déirtha bheith scoile be. War cínteach agus bhaine súr mar a dúirt me hána go mainach scoilnaí úsáideas go dócadís chocapéine ach mar a deirmí bháin sin ach sínam gur ábhar intar bechans na choistí eúna go bhúntarí mar faointe tosaí faoi cechaí le tuairt faoi múna na léthireachta agus múna na scríbneachta in na scoilnaí gohfuil lehéidir se go chúsa an is ionintach go deoa agus cuiise dar nó leis na chláirchaí tá an hána sé an sí agus chlár fónica bhaintear agus tócaise ar a méid tá sin agus go dtíhann ní had deidir tá sé geiste brecin nach de ráirise agus breis ábhar takeíocht a chur fáil tá sé fáil a gan na mún agus a gan chonacht agus dáse agus táidir a súr go me an cuasa a ganúint alla acap san nám amachchan se agus go gairit. Anna gur míú maithe fi bhelín ar sinníir. Gur maithe héana bhór aine tíach ar gréchlinn bháinm tréú a fuin bhecha a achtan bhórabert tá diantacup is mór chuúna chuní agus tasúin go leanana siad agus go gcuineo siad arab. Sin cínsa gur mír maithe anna. Anna ní chartúr in sin 8 ran réal éidechas.